សួស្តីពុកម៉ែបងប្អូនបាទនេះគឺជារថយន្តFord Emery 50 Raptor Series ឆ្នាំ 2018ពណ៌ខ្មៅ ហើយនេះគឺជាស្មាតឃីរបស់វាដែលលក្ខណៈពិសេសរបស់ស្មាតឃីរបស់វានេះគឺយើងអាចធ្វើការបញ្ឆេះរថយន្តពីចម្ងាយបានបាទពិសេសគឺនៅក្រោមកម្ដៅថ្ងៃស្ទើរតែបែកឡាតែបែបនេះបាទនៅពេលដែលមុននឹងចូលឡានគឺយើងអាចបញ្ឆេះវាបានបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលរថយន្តឆេះបែបនេះម៉ាស៊ីនត្រជាក់របស់វាវានឹងដំណើរការបាទប៉ុន្តែទ្វាររបស់វាទាំង 4 គឺអត់អានឡុកទេហើយយើងក៏អាចធ្វើការបិទវាបានដែរបាទអេមែនតើបាទ រថយន្តនេះគឺស្អាតមែនទែនបាទហើយសម្រាប់កម្លាំងរបស់វាគឺវាបំពាក់ភ្ជាប់មកជាមួយនឹងម៉ាស៊ីនចំណុះ3.5 លីត្របាទ3000cc ដែលអាចផលិតកម្លាំងសេះបានរហូតទៅដល់400 horsepower បាទគឺខ្លាំងមែនទែនបាទខ្លាំងដូចទៅនឹងឈ្មោះរបស់វាអញ្ចឹងគឺរ៉េបទ័របាទរ៉េបទ័រគឺជាប្រភេទសត្វដាយណូស័រម្យ៉ាងដែលវាស៊ីជេជាអាហារ និយាយលេងទេបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទខ្ញុំក៏ដឹងថាវាស៊ីអីជាអាហារដែរដោយសារតែការមិនតាន់ទេសម្រាប់ប្រភេទរថយន្តនេះគឺជាប្រភេទ full option បាទកាបូន package បាទ អញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យបងប្អូនមើលមកជុំសិនហើយទីទៀតខ្ញុំនឹងបង្ហាញពី option វាត្រួសត្រួសនៅខាងក្នុងជួរនៅបងប្អូនបាទជាក់ស្ដែងឥឡូវហ្នឹងគឺខ្ញុំនៅខេត្តកំពង់ធំបាទខេត្តកំពង់ធំអត់ដឹងថានៅកំពង់ធំឬក៏នៅសៀមរាបទេបាទភ្លេចបាត់អីបាទដោយសារតែខ្ញុំជិះម៉ាស៊ីនរាបបាទហើយកម្រិតនៅក្នុងការស៊ីសាំងបាទខ្ញុំជិះពីនេះអស់ច្រឡំខ្ញុំជិះម្នាក់ឯងគឺវាស៊ីសាំងដប់ទៅ16លីត្រ100គីឡូបាទយើងបើកក្នុងល្បឿនប្រហែលជា70ទៅ80គីឡូម៉ែត្រក្នុងមួយម៉ោងបាទ ตอนนี้เนื้อสะอาดบางคนบ่าวิปลาโบมเจอประเภทโบมฟอกบ่าให้ขังขนมบ่าได้ทีนี้ยังบัดจมูกหนึ่งกระบอกบอลเลงหลักลานมือซึนอันนี้ก็กระบอกได้บ่าวแต่กระบอกออริจินอลบ่าขังขนมก็วิ่งตะเลี้ยบางคนบ่าเชียร์ไซบ่านี่คือเชียร์อีวานบ่ายมเต๋บ่ายวานบ่ายมเต๋ รถจอดสระบ่าตามโกนกับมอมเก๋บ่าได้ซาแต่พวกขยงก็ปรับท่าบ่าเซนเจชนำนั่งโรโกนภาษาอัดบานเต๋กลมหายกอดปุก นี่คือจีไซกับวัดดาวิมีนบอมเป็ปชอบจังหวะนึงโป่งสวัสดิ์เพียบในแขงขนมบ่าไซกับวัดกราวถึงสองคางนึงบ่าแล้วยังเมื่อคางไกลมาจุ่มซึนเต๋อบ่าแล้วนี่คือ full option บ่ามีนกล้องมาแบบใบดอยหอกมีนไอไฮออปชันบ่าวิคือมีนชรามของป้อนบ่าให้สีหมางบ่าวิคือลื้อคล้างบ่า ให้สำหรับครุปนี่ยังก็เรียบจำไฮไซต์ได้บ่าเยรุ่มเตอร์ลานนี่เราไปแต่บอมป์โอนโยเตอร์คือมีเรียบจำไอเทียเต้บ่าได้ซาแต่ยังมีมากับเพลย์เอาให้บ่าส้มไปแต่สกอตการ์เป็ดตึกน้ำบ่าลานนี่เหมือนขมายเครื่องเต้บอมป์โอนบ่าคือยังบัดบ่ายังบัดปอกขมายเครื่องวิสอาร์ดบ่าไฮเคยสมองนี่ได้ซาแต่ยังมีกัดได้บอมป์โอนเคยสลับไปบ่าห้อยบ่าวิห้อยข้างขนมวิ่งตะเลี้ยบอมป์โอนมาตะเลี้ยนี่กระบอกออริจินอลอันนี้เลนเต้ โอเคแล้วยังเติมมือแข็งขนมบ่าย้อมนึงไปโยแผลบางโอ้ดำปีออปชันวิ่งมวยมวยในแข็งขนมบ่าจมหน่อยแต่ย้อมอันจัดมวยหรือบอฟอร์ดเอ็มร้อยห้าแรปเตอร์บ่าคือแข็งมุกบอฟวิ่งคือเอาเมียนเซนเซอร์เต้บางโอ้มาวิ่งเมียนกรรมมาทำมากรอบหนึ่งไงบ่าวิ่งคู่แต่เมียนเซนเซอร์บ่าสำหรับลานดำไหลปันนังให้วิ่งคู่แต่เมียนเซนเซอร์บ่าไกลนี่คือฟอร์ดจะตะกร้อเหมือนเต้นบ่าให้ยิ้มเชื่อท่าเหมือนตะขยมเต้ได้อัดเป็นจัดจมหน่อยจมหน่อยนึง
dương pra tăng chấn cứ ắt sâu phlư tế bạn bà vì mèn tha mần phlư tế vi phlư bần tae cũng rất phlư mà vi cứ dương ải nưng bạ mưng đệ pê yup ba ok lại ñom chôl tơ mư khang khnong ba a ni dương bật cả bọn fiber ba camera của bọn ông ba camera 360 hay a ni vĩnh cứ password ba bạn bọn khlas quọt quọt chngọt chùm là mình password password ni vi lọ đai sa ta nơ pê đai dương đà cũng sa dương chôl prey dương chôl smot ấy tới dương đặt smart key cho từ trong lan tới dương lock bị hàng cây bà dương ở trong bạch vô smart key tam luôn tới cả bị bắt đi của cà phê sẽ tức ấy chẳng tới bà lấy cho lan sẵn ok này cứ cái bản fiber original là này bật tế bà này có bật đá hay mà chỗ này cứ cái lại sẽ cái chọn bà lựa cái round face nam này nắng này cứ chia memory seat bà miền đọc bay position
ai cả lại nít bà cứ cả lại bắt bắt phơi mà phơi nóc nia bà anh ấy vẫn cứ cả lại sợ để chôn hay nâng ghé lang cho bà đại khi ông cầm rọc hơi nhà lửa làm sền, xem là bao phơi khác đại quạt mình gặp bù tiệp khang người gặp bù khang ấy rất còn ai sợ để tam trường bạc quạt được gặp tam gặp bù bạc quạt bà anh ấy vẫn cứ phơi mà phơi nơi là người chọn song kháng đại lo mình tên nó phải để dùng off road được gọi dùng bạc bò nó phải dục bà dùng bạc mực phơi cho nên làm ấy chẳng tới cứ dùng ảnh bạc địa bàn bà. Ok ở lại nhóm cho lan và chơi sân bà đây sao ta nói khăn cái cứ cái đai khăn pe bằng phôn bà cái đai sân tại bay la tay tới bà ngày nó cứ cái đai khăn mình tên ok chẳng xâm đạp khăn này bà cứ ca bệnh chia po miệng xem xé nơi không cái lại này bà lại này hay cái lại này vẫn cứ ở ca cầm nọ từ cruise control bà cruise control bao viết cứ về miền thom mà đã hay là đập thiu bà đập thiu nó cứ dừng ai cầm nọ là bươn ở lan bỏ dưới nó bạc bò tam ở là bươn là này khăn mục cái lại này vẫn cứ ở cái lại bệnh chia po chấm riêng gọi là gì về su bà này vẫn cứ sẽ cho cốt bà về miền ở comfort miền normal miền sport ấy chẳng tới bà lại này vẫn cứ bật bạc bật rồi có lợi từ tua từ sát bà lại này bà chia sẻ sầm nạp kháng này với bà ca cầm nót là bươn nó đã rồi dồn bỏ dưới cho chầm nào bà lại này vẫn cứ traction control dừng prai nó pe đã lợi ở này vẫn cứ gặp lên sầm lớn mỗi nick cứ chia camera bay đây hốc đây bằng phone khơi sạp chắc là bây giờ dừng chợt việc tới cứ dừng ai mở bàn mà chung làn bà vận tải ở đây để nhóm ọt pin chất ở đây ra ta ekrang bao viết cứ tôi pe bằng bao bà cứ viết cua ta thom chương này bà đây ra ta viết tôi pe chẳng tắc pe khác những ai đừng bảo bà mơ bà ekrang bao viết nơi hàng này hay nơi hàng này cứ sân ta phần kia bà chẳng mà sân chỉ xử lý năm nâng ekrang bao viết riêng thom tới trong cái thay viết sâu bà viết dương bạc lan bạc đá dương ai mơ đường classico bà đại chẳng nghe này ok bữa tông mới này cứ sầm rạp auto start stop bà nó pe đại dương job stop dương chọn frank chẳng tới mà sân viên nâng lên làm nà ca ấy bà viết đào tạm sân để chia tế anh cứ chỉ một người muối sầm chay bọc phọt bà móc hàng cầm với bà vitamin ở lọc pong vitamin pH bà pH nó cứ ca vừa còn cầy bà còn mọt vừa tới cứ vừa là còn cầy tới sầm đập pH buôn e nó cứ auto bà con thằng buôn cứ vừa thằng bà bàn tay bà sân chỉ miền con nam muối lệ cả lốc rồi có phơi lỡ viên nâng đặt cầm láng rồi có viên nâng cắt bàn thoi cầm láng làm bơi phu ở rồi nâng tụt lùm nâng bàn lọ chừng mồn buôn e nó pe đại dương chi xong cắt phơi đại miệng ụp sạm mà xum rồi chỉ cắt kêu cắt thamo phơi cả lốc phơi ở lại ấy chẳng tới cứ dừng chạy buôn e từ bàn tay bờ sân chỉ buôn e cứ tự ở ruồi bằng phôn từ tiền cho buôn ở đại buôn ở lăng cứ cầm lăng khăng trên cái bà anh cái hai là capita bàn tay một lần tiền cho buôn ở lúc ra tại bằng phôn đặt ăn sân bà cái lại là nắng cái lại khác cái đặt thà buôn ở thì còn cái lại khác cái đặt thà follow ấy chẳng tới bà lại này cứ giật đảo anh ấy vẫn cứ ca bình chia từ lớp bọt chuẩn bị xe miền đi miền tây tây lại này cứ xin chia anh ấy cứ cầm đai ấy bà đai từ chia bà lại này vẫn cứ chia option đại dương a phơi làn dương để xa còn long play bà cái hai ở land keep assist rồi có lka bà nếu pe đại dương bạc nếu pe đại dương chia lưới còn long play rồi còn dương viết còn long ấy chẳng tới viên đằng tiên cho cô cho một play trăng thôi mà đà bà viên đằng lớp pháp dương bà anh ấy cứ chia carbon fiber bà chúng lệ cái nào bị xây mũi tiếp bằng viết cứ dừng ai thua cả time được cả thoi lấy ban ở lớp panel xin đi bà của nó nhé đội land sport chẳng bà ok bà sầm đạp hàng không bằng viết cứ miền tại phần năng thế bà nhóm play prap bạc lại ní cứ dừng ai đồng lang cứ đừng ở xe sleep xem tiếp ban đại dương ở chạm bạch đồng lang công tác cái tệ đại cái lại nó cứ ford kết cú ban giang bị xây mình tên sầm đạp bằng phần đại prap pick up để sao ta cọt ban kết tha nó pe đại bằng phần đại prap pick up và cọt chỉ miền lên cứ đừng ở xe sleep xem tiếp đôi chỉ pearl đôi chỉ ấy nâng bàn chẳng dừng ai chụp cho mình công tác đi bà lôi bà bật sàn rùm vinh bà cả lại nít cứ dương ai đại vạn man trán bà phần tai nhưng ăn chết môi bật sân chia cả lại nâng miệng bọc để che đôi chia Range Rover được có đôi chia phèm màu che đôi chia lòng thì sợ ấy nhưng cái thao vì cần ta tụm nơ bà phần tai bị ọt miên tế bà ok bằng phần nóc nia bà sầm đạp rồi chôn mùi cương nít cứ nhóm miên tại phần năng tế đang bay thưa ca chuẩn đẹp chôn ở tài can phục mai bằng phần nóc nia bà sân chỉ bằng phần miên chầm ngó rồi cổ miên comment xem xét bằng phần ai thưa ca comment được càng cao bán hay bà sân chỉ bằng phần trong tinh tay của ban bằng phần ai thưa ca rủng lúa của ban hay ca rủng lúa cứ bằng phần cho rúm trâm tầm một hai phía rồi bà nó bà đọc phía rồi của ban một hai phía rồi của ban bà ở con trai bằng phần nóc nia